This is Lila from Starstruck Media. Nick and I have a fun and exciting episode today. We are here talking to some incredible actors out in Thailand for their new show that summer. Today we are here with Winny and Satang. Hi guys. Um, Hello, how are you today? I'm เป็นไง good. ครับ I'm วันนี้ส good. บายดีไหมครับ You Good, good. Glad to hear you're good. Satang, how are you? good. Good, glad to hear. Well, it's a pleasure to have you guys back on the channel. You were here a little while ago, so we're really excited to talk to you guys again. So it's a pleasure, like I said, to have you both back. So for some of our viewers that have not seen that summer yet, can you tell us a little bit about it? No spoilers, just a little bit about the show and the characters you guys play. โอเคก็สำหรับคนดูที่ยังไม่เคยดูเรื่อง Dark Summer เจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับผมก็อยากจะให้ใครก็ได้นะครับช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นิดนึงว่าเกี่ยวกับอะไรแล้วก็อธิบายทั้งคู่เกี่ยวกับอธิบายเกี่ยวกับตัวละครของตัวเองด้วยสักนิดนึงนะครับคือโอดัซเคเมอร์นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าเป็นเรื่องราวที่เล่าผ่านตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อลาวาซึ่งรับบทโดยผมเองนะครับลาวาเนี่ยเป็นเด็กที่เป็นเด็กดื้อเป็นแบดบอยเลยแหละใช้คำว่าเป็นเด็กที่ไม่ฟังใครเป็นผู้ชายเลดแฟลกอ่าซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเขามีปัญหากับทางบ้านอ่ะเลยส่งลาวาเนี่ยไปดัดนิสัยที่เกาะหนึ่งซึ่งคุณแม่เนี่ยใช้ให้ลาวาเนี่ยไปทำงานกับนาเพ้งเนี่ยเป็นน้องแม่ซึ่งเป็นนายหัวอยู่ที่เกาะจนมาวันหนึ่งอ่ะจับพัดจับผูเราได้ไปเจอกับคนหนึ่งที่โดนคลื่นซัดมานั่นก็คือเวฟครับครับผมก็คือเป็นตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเป็นเจ้าชายดาร์วินแล้วกันนะครับแล้วก็อยู่ประเทศอารันทาครับผมแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเจ้าชายดาร์วินมาเที่ยวที่ไทยพอดีแต่ว่ามีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาต้องได้ไปนอนเกยตื้นที่หอก็เลยได้มาเจอลาวาครับ Okay, so the premise story starts actually that summer actually starts in the perspective of Lava, who is played by Winnie, who is actually like a boy, a delinquent, in like somewhat of a red flag. So one day he has a problem with his family. So his family sent him away to an island in the south, right? And so to the island he has to work with his uncle, his mother's younger brother, who's like the head of the village of that island. Eventually, while living on that island, he suddenly met with someone who was washed up on shore. Person is Wade, who is played by Satang, and actually, character is a prince, or you should call him Prince Darwin from the beginning of the series, who had something happen to him that caused him to be washed up and then lost his memory. And the story will play out from there. Yeah, it looks so cool so far. We're absolutely enjoying it. You guys are doing such a great job. So kind of touching upon that a little bit. So the summer kind of involves themes of, like you said, memory loss. It involves, identity and, unexpected relationships, which is really cool. A lot different than your previous shows, which is awesome to see. So how did you guys prepare for those roles? ในเมื่อเรื่องนี้นะครับมีพูดเกี่ยวกับการเสียความทรงจำมากพูดถึงตัวตนที่จริงและแท้จริงของแต่ละคนบ้างหรือว่าความสัมพันธ์ที่เราอยู่ดีๆเกิดขึ้นมาบ้างเนาะก็อาจจะต่างจากเรื่องก่อนๆที่เคยเล่นมาใช่ไหมครับทีนี้ก็อยากรู้ว่าทั้งคู่นะครับมีการเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับบทบาทนี้ครับก็เราก็ก่อนจะถ่ายทำนะครับเราก็มีการเวิร์กช็อปนะครับกับพี่โจครับผมผู้กำกับก็ในการพูดถึงคาแรคเตอร์ต่างๆครับว่าเราต้องเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการอ่านบทให้เข้าใจเนื้อเรื่องแล้วก็ให้เข้าใจตัวละครมากขึ้น Okay. So first of all, there's of course a lot of workshops that to be done and to be able to understand different characters as well, right? So they can portray the stories correctly. And also they need to read the story in full to make sure that they understand like, the background of the story and everything and be able to connect with the characters more. Good answer. Nice. And Winnie, what about you? ในส่วนของผมนะครับก็คือผมได้บทที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวครับตัวลาวากับผมเนี่ยมีความใกล้เคียงกันเพราะว่าเขาเขียนบทออกมาจากคาแรคเตอร์ส่วนหนึ่งของผมก็เลยค่อนข้างที่จะอินทูกับตัวลาวาแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำงานได้ง่ายครับ Okay. So for Winnie's character, it's actually quite similar. It's easier because the character of Lava is similar to himself in real life. So the character was partly written with his character in mind.
right? So that's why he has a much easier job to be able to portray his character because it's more similar to him. That's really cool. That's awesome to hear that for sure. So, for you guys, in what ways do you think your characters complement and challenge each other? โอเคคิดว่าสำหรับทั้งคู่นะครับคิดว่าตัวละครของเราเนี่ยลาวากับเวฟเนี่ยมีส่วนไหนที่เหมือนกับมันทำให้เข้ากันได้หรือว่าขัดกันบ้างครับ ผมว่าน่าจะเป็นการขัดกันมากกว่านะ สำหรับตอนแรก อืม ครับ คือเรียกว่าไม่มีอะไรเหมือนกันเลยครับหมายถึงว่าตัวลาวาก็จะเป็นคนที่แบบดื้อๆหน่อยส่วนเวฟเขาก็จะเป็นพื้นภูมิหลังเขาจะเป็นเจ้าชายที่ค่อนข้างมีความเนียบระดับหนึ่งซึ่งมันก็จะมีคอนฟ lict อยู่ระหว่างการที่จะให้คนสองคนที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมาใช้ชีวิตร่วมกัน So it's more actually of like a challenge to each other because both characters are vastly different from each other, right? So Levi's more like a big boy, a red flag, while Liz is actually his background is as a prince, so it's more like well behaved and everything. So the character really contrasts of each other. So that's more the part that happens in the story, especially in the beginning though. Makes sense. Okay. And Satang, what about you? In what ways do you think the characters challenge or complement each other? ถ้าต่างกันไงบ้างครับ ครับก็ผมคิดว่าผมคิดคล้ายๆวินนี่อ่ะเพราะว่าด้วยแบบว่าตัวละครที่มันแบบไม่เหมือนกันเลยอะครับ ใช่ มันก็จะมีความที่แบบว่าคือคนสองคนที่มันเติบโตมาไม่เหมือนกันเนี่ยครับอยู่ด้วยกันมันก็จะต้องแบบว่ามีปากมีเสียงอยู่แล้วเขาอย่างยกตัวอย่างเช่น อย่างลาวาเขามาสั่งเจ้าชายใช่ไหมครับจะมาสั่งเวฟคือเวฟเขาเป็นเจ้าชายมาก่อนปกติแล้วเขาเป็นคนที่ต้องออกคำสั่ง แต่ว่าคราวนี้เขามาโดนให้สั่งให้ทำแทนมันก็เลยแบบเกิดเป็นความสนุกเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ Okay. Right. So for Satang, he actually thinks similar because since the characters are so different, both people have different upbringings, right? So one was raised like as a normal person, one as a prince, and that is a root cause of like having a lot of fights and shouting with each other. And like imagine like having someone like Lava ordering a prince to do things around, right? So of course it's like gonna be some problems and it doesn't really fit into Wave's mindset in the beginning. Makes sense. Yeah, that definitely makes a lot of sense for sure. So for you guys, were there any funny or embarrassing moments behind the scenes you could tell us about? สำหรับทั้งคู่ระหว่างถ่ายทำมีฉากอะไรที่ตลกหรือว่าเอ่อแบบมีฉากอะไรตลกน่าอายเกิดขึ้นที่สามารถเล่าได้บ้างไหม อ่าของผมแล้วผมคิดเป็นว่าตอนมันจะมีซีนหนึ่งครับที่นั่งกินข้าวด้วยกันครับน่าจะ EP 1เลย แล้วก็ซีนนั้นเป็นซีนที่นีโอครับหรือว่าในเรื่องเขาชื่อตั้มใช่ครับ แบบว่าต้องแบบว่าเหมือนพูดเว่นเวอร์อะไปว่าแบบไอเนี่ยคือตอนนั้นเขายังไม่รู้หรอกว่าเราเป็นเจ้าชาย แต่เขาก็จะแบบคาดเดาไปเรื่อยเปื่อยว่าแบบว่าเอ้ยหรือว่าไอเวฟเนี่ยมันจะเป็นเจ้าชายมานู่นนี่นั่นแล้วก็มีการใส่มุกอะไรเงี้ยก็คือจังหวะนั้นก็คือแบบเทคกันแบบว่าหลายเทคมากๆเพราะว่าทุกคนแบบหลุดขำอะไรเงี้ยครับ กันตลอดนะ Okay. So was one specific scene for Satang which happened, and it was actually while they were eating in the first episode. So there's like the character Neo was playing a song right in the show, and he was just rambling on while eating. Of course, he didn't know that Stang or like his character was a prince. So he kept rambling on, like saying things like, "Oh, maybe he's a prince" and everything. So that one take took so many shots or like took so many takes just because like they keep laughing at like what was rambling and everything. So that's Okay. like one scene that really took a long time to shoot. Okay. That sounds like fun. And Winnie, what about you? Do you have any funny or embarrassing moments? ส่วนคือจริงๆในหลังกองมันมีหลายซีนมากครับที่ค่อนข้างจะวายป่วงผมจะเล่าเป็นภาพรวมแล้วกันคือภาพรวมเนี่ยระหว่างการถ่ายทำนะครับมันก็จะมีหลุดขำกันบ่อยเพราะว่าแบบเราเหมือนแซวกันไปแซวกันมาแบบว่าเดี๋ยวมิ้นแซวผมเดี๋ยวผมแซวกลับเดี๋ยวนิโอแซวผมเดี๋ยวผมแซวกลับอะไรเงี้ยครับก็คือมันก็จะมีความน่ารักตรงที่แบบbehind the scene เนี่ยเรามีการแบบแซวกันจริงๆเราสนิทกันจริงๆอะไรเงี้ยครับมันจะของผมไม่ได้เป็นซีนเฉพาะเจาะจงอย่างนั้นแต่จะเป็นวายภาพรวมมากกว่า ว่าชอบในคำเนาะที่คิดว่ามันต้องดีชอบเนาะ so for me that's not like one specific scene it's mainly the vibe they have while shooting because like the vibe they have
it's also like part comedy. Sometimes there's like a lot of funny things going on, so people like keep laughing. And also sometimes like he will tease someone, like he'll tease Mint will tease him back, he'll tease Neo will tease him back. So it's just a lot of teasing around, talking to each other, having fun. So that's what's really funny and like what made me love about shooting this series. That's awesome. It sounds like a really fun set to be on. So that sounds like a lot of fun for sure. So if you guys can swap roles with any character, who would it be? อ่ะถ้าสามารถสลับบทกับใครก็ได้ครับไปเล่นเป็นเขาแทนแล้วเขามาเล่นเป็นเราเนี่ยเราอยากสลับบทกับใครอืมผมอยากเป็นหมอครับผมอยากเป็นหมอเพหมอลงครับผมอยากเป็นหมอวุฒินะครับ หมอใช่ไหมหมอวุฒิโอเค he wants to play as Dr. Wood yeah Okay. อ่ Okay. สตังค์อ่าผมอยากเป็นพี่โจครับอยากลองกำกับคนอื่นบ้าง อ่าอ่า he wants to be a teacher he wants to direct The director, okay. I've never gotten that answer before, but that's a good one. Okay. thinking outside the box right Thinking outside the box for sure. Okay. Um, so how did you guys spend your downtime between shoots? Did you do beach walks, games, food runs? What was that like for you? ทีนี้พูดถึงตอนถ่ายทำกันบ้างเนาะก็คือช่วงถ่ายทำเนี่ยบางครั้งแบบแล้วเหนื่อยๆเนี่ยเรามีแบบกิจกรรมอะไรที่เราทำบ้างไหมแบบระหว่างฉากถ่ายทำระหว่างฉากเนี่ยเราไปแบบไปเดินเล่นบนชายหาดเราเล่นเกมกันไปซื้อของกินอย่างเงี้ยมีอะไรที่เราได้บ้างครับ อืมส่วนใหญ่ก็จะเอ่อซื้อของกินแหละครับแต่ว่าก็ต้องกินแต่ว่าช่วงนั้นจำได้ว่าต้องกินอะไรที่มันแบบว่าคลีนหน่อยครับเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบว่าต้องถอดเสื้อไงใช่เรากินของหวานเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวจะอ้วนครับแล้วก็อ๋อแล้วก็ส่วนใหญ่อะครับก็สมมติถ้าแบบมันจะมีบางซีนที่ได้ลงสระน้ำครับก็ชอบไปเล่นสระน้ำ อ๋อโอเค so mostly it will be like food runs they'll like go and buy food at that time it's a bit they also have to eat clean as well because there's a lot of topless scene they have like to go shirtless right so they have to be able to eat but also watch their body and Mm. that's why that's also part of what something they'll have to do and also sometimes there's like some pool scenes where they shoot in pools so they also have like some pool times like they play in the pools and stuff That sounds fun. And Winnie, what about you? What was some of your memories from in between shoots? ของผมคือจริงๆก็ว่ายน้ำนะครับแต่เอาจริงๆเราแทบไม่มีเวลาที่แบบระหว่างซีนหรอกเพราะว่ามันค่อนข้างจะถ่ายถ่ายแน่นมากๆใน1 วันนะครับก็ต้องนั่งอยู่อยู่กับบทที่ต้องทำกันบ้านเกี่ยวกับบทสำหรับซีนต่อไปนี่แหละครับเพราะว่ามันถ่ายกันติดกันเยอะมากครับ โอเคก็คือเตรียมตัวบทหน้าเนาะโอเค so for Winnie mostly if they have downtime it would be swimming however in truth there's not a lot of downtime because Mm. there's like a lot of takes like back to back a lot of scenes back to back all the time so when they have the downtime of one scene that what they will do is basically do their homework read the scripts and prepare for the next scene so Mm. that's what most of the downtime went yeah That makes sense. Yeah, I could see that for sure. So if you guys woke up with no memory, what is the first thing that you want to remember? โอเคถ้าเรานะครับผมในโลกจริงเนี่ยเหมือนเวฟเลยตื่นมาไม่มีความทรงจำคิดว่าอะไรเป็นสิ่งแรกที่เราอยากจะจำให้ได้อืมอ่ะผมรู้สึกว่าผมอยากรู้ว่าบ้านตัวเองอยู่ที่ไหนถ้าสมมติเรากลับบ้านได้ใช่ไหมมันก็จะมีคนที่บ้านที่จำเราได้เราก็รู้สึกว่าจะช่วยเราได้ดีที่สุดใช่ครับโอเค so for Stang it would be remember where their home is know where their home because at home there might be someone who knows them and that person might be able to help them much more Good answer. Okay. that's a Remember. good answer Winnie, Winnie same as สตางค์ answer. Okay, that's okay. I'll accept it. I love it. All right. For the both of you, which character trait from your role do you actually relate to the most? คิดว่าสำหรับทั้งคู่นะครับผมคิดว่าอ่าส่วนไหนของตัวละครเรานะครับที่เราสามารถเชื่อมโยงได้มากสุดคิดว่าเราเหมือนมากที่สุดครับผมอืมคือของผมมันแทบจะอย่างที่บอกครับว่าตัวคาแรคเตอร์สำหรับลาวามันค่อนข้างเหมือนผม
มันค่อนข้างเหมือนผมว่ามัน70-80%เลยก็ผมก็เชื่อมโยงแทบจะทั้งหมดเลยอะพี่ถ้าเอาตรงๆแต่แบบแต่อันเอาเป็นกับคำถามกันเอาเป็นอันที่ไม่เชื่อมโยงมากที่สุดคือความหัวร้อนของเราอะผมไม่ได้หัวร้อนขนาดนั้นอ่าตัวจริงผมไม่ได้หัวร้อนขนาดลาวาที่จะแบบว่าเดือดตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ Okay. So for Winnie, it's actually a little bit tricky because he's already like 70 to 80% same as Lava, right? So Okay. what he'll do is he'll switch it around and say what is not the same, right? So Okay. what is not relatable for him. So he's definitely not as hot-headed as Lava. Lava is definitely like his name, like really hot-head, right? So it's not to that extreme. But at the same time, he's already like 70, 80%. So it's easier to say like what is not the same as him. Yeah. Okay. So like the same person. All Okay. right. And Yes. Satang, what about you? สตางค์ ของผมคิดว่าถ้าแบบว่าคล้ายที่สุดน่าจะเป็นความมีระเบียบนะครับความมีระเบียบ แต่แค่ว่าถ้าชีวิตจริงผมก็คงไม่ได้แบบเป๊ะเท่าเจ้าชายดาร์วินครับใช่แต่คิดว่าเป็นเรื่องความเป็นระเบียบแล้วกันซึ่งผมก็จะมีความเป็นระเบียบอะไรบางอย่างในชีวิตเนี่ยใช่ครับแต่ว่าอาจจะไม่เป๊ะเท่าเจ้าชายดาร์วินอย่างที่บอก Okay. So for Satang, it would be how orderly he is. Like, of Mm, course, maybe not to an extent or as a prince, Prince Darwin, right? But he feels like how orderly Prince Darwin is. He's also at the same way, also like an orderly person. He likes to keep everything in order, make sure everything is organized. Yeah. makes sense. Okay, cool. So for the both of you, what is your ideal summer vacation spot? สำหรับทั้งคู่นะครับถ้าเราเลือกไปเที่ยวฤดูร้อนแบบไปพักผ่อนฤดูร้อนได้สักที่หนึ่งครับอันไหนคือที่น่าไปที่สุดที่อยากไปที่สุดทะเลครับอยากไปทะเลคโอรับ เค beach Okay. to That's a beach good เพราะว่า answer. เพราะปกติแบบชอบทะเลอยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราไปทะเลเรารู้สึกได้พักผ่อนจริงๆครับแบบได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันมีความสุขครับ Okay. So it feels like he already loves beaches, oceans, and everything. So he feels like it's the place where he's most relaxed, where he can spend time with friends and family. And that's just his ideal summer vacation. Good answer. Okay. Winnie, what about you? Okay. นี่เหมือนกันก็เออคือคิดว่าของคนส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นทะเลเพราะว่ามันเป็นที่ที่เราได้แบบผ่อนคลายแล้วก็ได้ที่อยู่กับธรรมชาติจริงๆอะไรเงี้ยครับ Okay. So for him, it's also like the beach, the ocean, and he feels like I think for most people, he thinks for most people, it's like they relate beaches and oceans with summer, right? It's Yeah. some place where they go to relax in the summer in the first place. So that's also his ideal vacation spot. Yeah, that makes sense. Okay. So what is your go-to summer song? โอเคแล้วเรามีเพลงอะไรไหมครับที่แบบคิดว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยเหมาะกับแบบฤดูร้อนมากเลยเพลงฤดูร้อน feels like summer ครับ Feels like summer. Like summer. Yeah. All right. Good one. Okay. เพลงนะครับอืใช่ มเอ่อเอาเป็นเพลงเพลงชื่อเพลงนะเพลงล่าสุดของเราใจฉันมีแค่เธอแต่ผมไม่แน่ใจชื่อภาษาอังกฤษนะครับใช่ อ๋อ ใช่รู้สึกว่ามันมีไหม เป็นเพลงประกอบซีรีส์และซัมเมอร์เนี่ยแหละครับใช่ครับรู้สึกว่ามันฟัง มี ได้ belong with you belong with you ใช่ไหม belong with you so it's the OST from the series Good. belong Yeah. with you yeah the English name is belong with you so everyone should go and listen to it Yeah. For sure. I love that. Okay. So if that summer had a summer food dish or drink named after it, what would it be? okay you mean summer the series right Yes. okay เรื่อง That Summer ตัวซีรีส์นะครับผมมีอาหารฤดูร้อนเนี่ยที่ตั้งชื่อตามได้ครับผมคิดว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร ได้ครับผมเอาเป็นสมมติเป็นเมนูเครื่องดื่มนะชื่อ Like Heaven ไปเลยครับใช่ like เพราะ heaven ว่าit's ว่า just ใน drink ในด้าน like Evan, okay. Like Heaven เพราะว่าในเรื่องนั้นซัมเมอร์มันจะมีหาดนะหาดชื่อว่าบางสวรรค์ใช่ Mm. เหมือนกัน เป็นผาใช่ไหม ใช่ครับเป็นหาดที่ชื่อว่าบางสวรรค์ใช่ครับก็คือ Like อ๋ Heaven อหาเชื่อว่าบางคนอ๋อ okay because okay เป็นอังกฤษอีกนิดเนาะ because in the series there's actually a beach called บางสวรรค์ which is like it means heaven basically it means heaven
if you wanna literally translate it, it means heaven beach, you can say. Nice. Okay. Good answer. แอสตัง Same as Satang. Okay. I'll take that answer. All right. Love it. Okay. So if you could pick one of your favorite beach activities, swimming, volleyball, or just sleeping under an umbrella, what would it be? เราสามารถเลือกกิจกรรมชายหาดได้หนึ่งอันนะครับผมที่เราชอบที่สุดเนาะว่ายน้ำวอลเลย์บอลหรือว่านอนอาบแดดหรือนอนใต้ร่มนะครับผมเราจะเลือกอันไหน ว่ายน้ำครับ ว่ายน้ำเหมือนกัน swimming ครับ and Swimming? swimming Good. well me too I like swimming it's beach it's I love swimming you swimming. cool Yep, down me too. I love you that. cool Okay. down right So if you could pick one song to describe Lava and Wave's relationship, not the OST, what would it be? ทีนี้เอาแบบคำไม่โกงแล้วเนาะไม่เอาใจแค่ที่มีเพลงแล้วเนาะแต่เลือกมาหนึ่งเพลงนะครับที่สามารถอธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างลาวาและเวฟได้อยากเลือกเพลงอะไร อ่าชื่อเพลงขั้วตรงข้ามครับ opposite ของวินนี่สตางครับ อ๋อopposite That was good. All right. Winnie, เหมือน same กัน answer. yeah same same All right. Love it. All right. that That's good. that's Good answers. Okay. So, okay. how do you think both of your chemistry has grown from the last show you were in to now? คิดว่าเคมีของทั้งคู่นะครับความสัมพันธ์เนี่ยมีการเติบโตยังไงบ้างเทียบกับเรื่องก่อนที่เราแสดงด้วยกันแบบรู้สึกว่าด้วยความที่ว่าอยู่ด้วยกันมาก็สักพักหนึ่งแล้วเนาะ2 ปี 3 ปีแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความสนิทกันมากขึ้นครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ด้วยตัวซีรีส์ครับว่าถ่ายที่ทะเลเนี่ยเวลาปกติถ้าเป็นกองอื่นก็จะได้กลับบ้านแต่ว่ากองนี้ก็คือต้องนอนค้างที่ทะเลอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เลยทำให้สนิทแล้วก็รู้จักแบบตัวตนของอีกฝ่ายกันมากขึ้นครับ Oh, okay. Right. So, it's because they've been working together already for like a couple of years, right? They've Right. definitely gotten closer with each other and understand each other much more, and especially with this series. So in other series, after they're done with the shoot, they go separate ways and they go home, right? But this one, they go elsewhere to do the shoot, like at a beach, right? So they will have to stay with each other, or like live together as well during the shoot. So they will also have more understanding with each other while they stay together and sleep at the same place. And that definitely made them closer as well. Makes sense. Okay. ของผมความโตในการทำงานแล้วกันครับผมรู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็เรามีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น Okay. So for Winnie, he speaks more in terms of work. They also feels that they're more responsible and they can play off each other much more, like understand each other much more doing work as well. That's awesome. That's really cool. Yeah, I guess that comes with the experience of, knowing each other for so long. So that's Yeah. really cool. Okay. So now we're getting to the end of our interview. It's been so much fun getting to chat with you guys about the series. So we're going to play our game called New York Minute. And so we're going to ask you guys a series of questions. Nick is going to count 1, 2, 3, and then you'll point at either yourself or each other for whoever you think the question fits best. Make sense? โอเคตอนนี้ช่วงหนึ่งนะครับช่วงเกมนะครับนิวยอร์กมินิทคล้ายๆที่เราเคยเล่นกันเนาะก็เดี๋ยวคุณไลล่าจะถามแล้วเดี๋ยวพี่แปลเนาะแล้วให้เราคิดว่าคำถามเนี้ยตรงกับใครบ้างเดี๋ยวพี่จะนับ1 2 3แล้วก็ชี้คิดให้น้อยที่สุดนะครับผมพร้อม Okay. เนาะ Ready? All right. So the very first question is, out of the both of you, who messes up their lines the most? ใครพูดบทผิดบ่อยกว่ากันครับผม1 2 Okay. All right. Okay. Out of the both of you, who does the most improv? ใครทำอิมพรอฟคิดบทขึ้นมาสดๆด้วยตัวเองบ่อยกว่ากันครับผม1 2 3 Is that Just because you mess up the lines? It's the punchline. Okay. All right. Easy. All right. Out of the both of you, who is more of a prankster? ใครเป็นคนชอบแกล้งคนอื่นมากกว่ากันครับผม1 2 3ขี้ Okay. แกล้ง Okay. so thanks oh All right. Okay. Out of the both of you, who is more likely to jump into the ocean without any hesitation? ใครน่าจะกระโดดลงทะเลโดยไม่คิดอะไรเลยมากกว่ากันครับผม1 2 3 Okay. All right.
Out of the both of you, who gives the best hugs? ใครกอดได้ดีครับผมหนึ่งสองสามเออ That's like no Okay. me Wait. All right. We'll break that as a tie. Okay. Out of the both of you, who is more likely to plan the perfect summer trip? คิดว่าเราจะวางแผนไปเที่ยวฤดูร้อนได้ดีกว่ากันครับผมหนึ่งสอง Okay. yeah All the right. organized person Right. Okay. Out of the both of you, who would survive longer on a stranded island? คิดว่าใครจะอยู่รอบบนเกาะล้างได้นานกว่ากันครับผมหนึ่งสองสาม Okay. okay All I can right. see it. I could see that. Okay. And for our last question, out of the both of you, who has the most chaotic camera roll? ใครมีแบบแกลเลอรี่ในกล้องครับผมที่วุ่นวายแบบมีอะไรมั่วซั่วไปหมดมากกว่ากันครับผมหนึ่งสองสาม Okay. Love it. All right. Well, that was the end of our game. Thank you guys so much. And just really quick, if you can give a quick message to your fans. โอเคก็ขอบคุณมากนะครับผมก็ก่อนจากกันนะครับก็อยากให้ช่วยอะไรกับแฟนๆสักนิดนึงได้ไหมครับ ได้ครับก็ขอบคุณแฟนๆครับที่คอยซัพพอร์ตพวกเราทั้งสองคนครับแล้วก็ That Summer Series ด้วยครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ตอนนี้ผลงานนี้ก็ได้ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วครับผมก็อยากให้ทุกคนดูแล้วรู้สึกว่าคลายเครียดครับมีความสุขแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆกลับไปครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเราครับผม Okay, so first of all, Satang said like thank you for all the fans for giving them support and also for supporting Summer that Summer the series. He's really happy that finally it's out and hope that everyone who sees it will be happy and was able to take good things from the series itself. Awesome. Okay, Winnie. ของผมขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนมาเป็นอย่างดีตลอดแล้วก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเข้าไปอยู่ในใจทุกคนทุกคนจะรักซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ไปเจอทุกคนที่ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามก็อยากเจอครับ Okay. ได้ครับผม so Winnie also said like thank you to all the fans supporting him all this time and hope that this series will stay in the heart after watching it and also he hope that he will one day be able to go and meet like all you fans no matter what countries you are living in Thank you guys so much. Have an amazing rest of the day. Bye bye.